ukwenza kude kufezeke icebo likaThixo, ide iye kule ndawo funeka iye kuyo. Haleluya. Hayi ke, idlulile ke indudumo, iye nto bendiyoyika idlulile. Ndizawuthetha nje kancinci ngoku, ndizantsali bazalwane bam. Just uma ungcolo uthe mandithetha phaa kule vesi qha, nalenza ithethe into ilapha kule vesi ngoku, kodwa ke ndithetha nani ke ngokulutsha. Haleluya. Ndicela undifundele phaa ke ngoku chapter 18 uverse 1 qha. Cela undipha amanzi. Uyike ndawasela ndawagqiba lawa. Noko xa ndiwasela kuba ngconwana. Hallelujah. Verse chapter 18 sisu verse 1 qha. Yes. First Kings. Besifunda chapter 17, go to chapter 18 now. Verse 1 only. Nkape ke tango. Funda sisi. Wathi uEliya waseThishibi wasezindwendweni zaseGiliyadi kuAhabhi, ehleli nje uYehova uThixo wakwaSirayeli endimi phambi kwakhe, akuyi kukha kubekho mbethe namvula le minyaka kungengalo ilizwi lam. Chapter 18 verse 1. Kwathi kwakuba mzuzu lafika ilizwi likaYehova kuEliya ngomnyaka wesithathu, lathi, Hamba uye kubonana noAhabhi, ndinise imvula phezu komhlaba. Amen. Sisi, ungavala iBhayibhile uhlale phantsi. Ithi apha kum. And it came to pass after many days that the word of the Lord came to Elijah in the third year, saying, Go present yourself to Ahab, and I will send rain on the earth. UEliya ebaleka uJezebhele unkosikazi kaAhab. UEliya ngumprofeti kaNkulunkulu esimazi kakuhle. Kodwa ngoku emveni bebukele ebulele abaprofeti bakaBhahali, uJezebhele uyamkhangela. Uthi ubukhe ngatshona nje mina namhlanje ndingahange ndenze le nto yenze abaprofeti bakaBhahali. Inene abale oyika uEliya. Athi uYehova, hamba Eliya uye entlanjeni uzimele khona, ndizawuthumela amahlungulu akondle. UYehova uthi makawuzimela, nguYehova lo uthi makawuzimela. Go and hide, kutsho uThixo. Ekuzimeleni kwakhe uEliya, uYehova wathumela amahlungulu emzisela ukutya qho ekuseni nangokuhlwa. Provision. Uthe uThixo, hamba uzimela, I will provide for you, ndizawuthumela amahlungulu aze kuwe. Emveni koko liphele ixesha lamahlungulu, athi uThixo, hamba uye kumhlolokazi, sendimmisile uba kondle lo mhlolokazi. Liphele lo xesha amondle umhlolokazi, liphele ixesha lakho Eliya. Afike uThixo ngoku athi, Eliya, go and present yourself to Ahab, I will send rain. Bo keyboard player sanondiphazamisa torho. Mandingaziva ndedwa kaloku. String. Uthi go and present yourself. Your hiding period is over, Eliya. Kudala uzimele. But your hiding period is over now. Kunini uzimele emva kwabanye? Le nto ikhombe kwabanye abantu. But now go and present yourself to Ahab. Kufika ixesha ngoku lokuba ungasazimela. Hayi le nto ikamama uTofu, ikaPastor Minya, ikaPastor Songs. Your hiding period is over. Go and present yourself. Hamba ngoku. Go and present yourself to your enemies. You've been running away for too long. You've been too scared of your enemies. But now, go and present yourself. Hamba ngoku. Hamba ngoku. Tyhini madoda. Abandiva abantu eKapa. Go and present yourself to your enemies. The power has been taken away from your enemies. Asizukwenza nto. Asinamandla. Abakuveza ke ngoku. Kudala uzimele. Uzimele ungaveli. But now, go and present yourself. Go! Hamba man. Akazokwenza nto uJezebel. Akasenamandla. Wena unamandla kunaye. Just go. Go, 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 go now. And present yourself to your elders. Lento yabantu abadala. Go and present yourself. Uzokwaziwa uThixo. Uzokwaziwa uThixo. Uzokwaziwa uThixo. Ndiyambuza mqonda uEliya. Wayenombuzo. Uba Thixo ubingothe mandizimele. That was the time to hide. But now the hiding period was over. Kwafuneka uEliya ahambe ayozipresenta to Ahab athi ndinguye lo. Dala nizimele. You've been hiding for too long. You've been children for way too long. Hayi asinawuyenza le nto yotata. Asinawuyenza leyo amama. Dala uzimele. But now go and present yourself. Ixesha ngoku elikhona lakho. Ambaziveza uthi ndikhona. Siyathandaza bazalwane masibeke inyawo. Go and present yourself to Ahab. Siyavuma ubusathi usoyika. Uzimele. Umlele emqokozweni. Ungafuni novela. But ngoku there is a new command. Khona isimemezelo esivele ezulwini. Sithi but now go and present yourself. Phelile ixesha lokuqasha. Phelile ixesha lokuzenza abantwana. Lift yourself to Ahab. Ngathi ndiyambona uDavide efika emfazweni, ave kuthethwa, athi, "Nithi yothwala indoda ethe yambulala lo mFilisti izanikwa ntoni indoda?" UDavide was in hiding for years, ehlele endle esalusa slippers emfutshane, but now it was time for him to present himself in front of the giant Goliath. Wafika uDavid, waya kuSawule, wathi, "Mayingabi ibuhlungu inhliziyo yakho, umna ndiyakuya ndilwe naye, ndimoyise lo mFilisti. Sukhathazeka ngenxa yomFilisti, ndizawulwa naye mna." Kodwa Davida unoluka, yena uqhelane nomlo, wena uqhelananga naye. UDavida waqala, "Bandazi kakuhle abantu." Wathi, "Ndidibene nebhere, ndalibulala, nengonyama kanti ndikhe ndayibulala, nalo mFilisti ungalukile naye ndawumenza njalo." Kwafuneka axele uDavide uba ndidlule phi, khona indawo endidlule kuyo, but I was in hiding, but now it's my time to present myself. Esoyika amadoda amakhulu amaSirayeli, esoyika, kwavela inkwenkwane enguDavide, bathi, "Ndizawulwa nawe." Kathi wayesithi, "Mkhulu ongakithi." Culani kaloku, bajithini. Kanti uDavide wayesilile intsongo ezibhatiwe, "Nindibona ndithi mncinci, kodwa mkhulu ongakulo kunalo sezweni, ndizamnqoba uGoliyathi." Wazipresenta uDavide before the giant enguGoliyathi. Le nto ifunwa nguThixo ngeli xesha, athi, "Go and present yourself to your enemies. Go and present yourself to your elders. Go and present yourself to your fathers and mothers. Just go and present yourself." Kuzawufuneka kubonakala uba ufikile ngoku, ukhona, ukhona. Sizawuthandaza, abazalwane. Sawucela uthatha umfundisi azothandaza, kodwa kudingeka abantu abatshoyo bathi, "I will go and present myself." Ungeza uzoma nje apha, uzubekwa sandla ngumuntu, kuza kwenza umthandazo wokuba kwenzeka le nto ithethwa nguThixo ebomini bakho. Dingeka abantu bathi, "I'm not scared anymore. I'm not scared of my enemies. I'm not scared of anything that may come my way, but I will go and present myself because my time is now." Ungeza, sawuthandaza, uze uthi, "Mangcwele ndawo, I will go." Wherever you send me. Biza tata uzothandaza. Ndizokwenza umthandazo wokugqibela ndihlale phantsi. Go and present yourself. Go and present yourself. There's no reason to be scared anymore. Ngoba mkhulu ongakuwe kunalona osezweni. Mkhulu ongakuwe awuzakoyiswa ngoku. You are more than a conqueror. Akho nto iza kohlula ngoba ukhulu ongakuwe. Just go and present yourself. Hallelujah. Glory to Jesus. Sekukuninji bazalwane okuthethiweyo. Umoya ingcwele sele e-indicatile ukuthi from today for many of you it will be a point of no return. Amen. Ngoku what the Holy Spirit is saying is that take that step of faith and move into le direction akukhomba kuyo ngoku Moya Ngcwele. Hallelujah. Hallelujah. Sele sithethiwe ezi zinto zoba aba bantu who will turn the world upside down sebekhona. Ngoku invitation kaMoya Oyingcwele ithi step up. Step up. Step up. Asibizi altar call nje. Ngoku it is an altar call ethi Lord, I am willing to step up. Lord, it is my time to shine. Ndizayiqala ngesi step. Soba ndivele ndithi Nkosi, I am willing to show up and face uAhabu wam. Mhlawumbi anivanga kakuhle. What the Lord is saying in this moment. Awuzuba nesibindi to step up kulaa ndawo uya kuyo if you don't have the courage to step up now and be seen and allow umoya oyingcwele uba akutyhale banye bazawutyhalwa zakutyhala umoya oyingcwele. Haleluya. Ngcono uziyele kunokutyhalwa ngumoya oyingcwele ngoba masekutyhala kuzuba mnandi. Haleluya. Uthi show up. Nanku Ahabu. Banye bethu, you will be called to show up to your enemies. Yes. Some you will be called to show up to your destiny. Hallelujah. But either way, the call is the same. It is time for you to show up. It is time for you to face up to what God has called you to. Ngeli xesha. Yebazalwane, mhlawumbi aniyiqondi uba ngoku akusekho kubuya ngamva ngoku. We have reached the point of no return. That is what the Holy Spirit is saying. We have reached the point of no return. Kazuba sabuya mvumo ingcwele. What he is starting here today, akasabuyi mvumo ingcwele. Hallelujah. Siyathandaza. Cela niphakamise nje izandla zenu ukwamkela. Kwamkela. Ngoba uMoya Ingcwele xa esithi show up, akakuhambisi wedwa. He gives you the power. He gives you the anointing. He gives you the grace to be able to show up and be effective when you do. Hallelujah. Uzawungavintwa emzimbeni kodwa emoyeni wakho, that is the part the Lord touches. Sengevintwa eshukumisa umzimba netshisa njengomlilo ngoku, but trust me, the Lord is working in your spirit. Hallelujah. Moya Oyingcwele. We have reached that point of no return. Naba abantwana bakho Nkosi. Naba Nkosi abathi ndiyavuma. I am ready to step up. I am ready to show up. Spirit of the living God. Moya oyingcwele. Moya wenyaniso. Yenza loo nto ufune uyenzile. Ezinhliziyweni emoyeni wabo. Ezingqondweni zabo. Do what you need to do, Holy Spirit. Do what you need to do, Nkosi. Thixo wethu onamandla. We have come to a point of no return. What you are starting here today shall never be reversed. It shall never be undone. Moya oyingcwele, moya wenyaniso, wena othetha emfihlekweni, ubuye uzongqina esidlangalaleni. Moya oyingcwele, noba sithetha phantsi kweli phahla, ingathi sithetha emfihlekweni, but uzawungqina esidlangalaleni. Babona abantu in this city, babona abantu in this nation that Elijah, the spirit of Elijah, is alive even in this generation. The spirit of Elijah is not afraid or Ahabi or Jezebel shall bow to the spirit of Elijah. Oh, my God. Oh, my God. Moya wenyaniso. Makahandere bosata. Mahendere bosika handara. Naba babantu bazawujika inhliziyo zoyise zijonge konyana. Bazawujika inhliziyo zonyana zijonge koyise. Because today you are laying upon them the spirit of Elijah. Sokohandara babasikayata. Hindere bosakayeta kara. Fear shall depart from them. Courage shall embody them. Boldness shall embody them. They shall not be afraid. Noma sebesoyikiswa kodwa bazujika abazubuya mva. Uyarapapasikahandele. Uhendere posakahataka. Hitere pepesikayata. Uzala umoya omtsha ngaphakathi kwabo. Moya kaElijah. The spirit of Elijah. Moya delibishet. Kirapasika handele. Oramasika yandele. We are truly in the final hours of the history you have been writing. Awungathetha kanje moya oyingcwele. Thetha ngomoya kaElijah. Sifikile kumaxesha okugcina. Sifikile entanjeni. Makahandele busata. Yendele busikayata. Spirit of the living God, do what you can. Do what only you can. Do what only you can. Do what only you can. Yenza loo nto ikwazi ukwenziwa nguwe wedwa engakwazi ukwenziwa mntu. Yenza moya ingcwele. Phengulula tyhutyha tyhutyha. Thixo wethu onamandla phatha phatha. Thixo wethu onamandla. Gcoba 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 yobhathisa. Thixo wethu oyingcwele. Uyandarabasika. Uhipasika handele. Hitakapasatele. Hipapapasakayata. Hindere pepesika hatara. Hitatatatara posaka. Hitere pepesika hatara. Rimo soko yete kerepesita. Hitatatara posoko yete. Yetere mosoko hatatara posiete. Hitatatatata. Hitetere posakayata. Hitere posoko yetakara. You, you, you. You, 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 you. Spirit of the living God. Yenza moya oyingcwele. Yenza moya oyingcwele. Yenza moya wenyaniso. Haleluya. Ningahlala phantsi bazalwane. Gqityiwe. Haleluya. Sisi Maboshi. Ndicela uze sisi ume apha. Ndicela uze unanje apha sisi. Ndicela uze sisithande. Usisi Maboshi representa i-youth yalapha. Kuzawufuneka umdlulisele flag sisithandi. Wawugqiba uthandaze. Umoya Ngcwele xa ithe mandiphathe le flag uthi bayidluliswe to the youth. Xa ninikwa sisi Maboshi xa uyinikwa awunikwa flag. We are given the nation. Unikwa ilizwe. Ndithi ke mna ke banayo iflag eKapa. Banozithengela iflag ayikho duru. Wathi umoya ungcwele athenga iflag. Kuzawufuneka idluliswe. I'm not passing on the flag but it's the nation. Ninika ilizwe. Go and present yourself ilizwe. Lelini. Thixo wesizukulwana. Thixo wesizukulwana. Thixo wethu onamandla. Bembathisile Thixo wethu oyingcwele. Wabaxhobisa Kristu Yesu. Baba wethu onamandla. Bayawuhamba Nkosi bamemelele bangadinwa Thixo wethu onamandla. Ngoku bembathise amandla Kristu Yesu. Abayikujonga-jonga ngasemva bayawuthemba wena Kristu Yesu. Ngoba le nto inamandla Thixo wethu onamandla. Nkosi yamakhosi emibilinini yabo Nkosi, gcwalise Nkosi ngamanzi aphilayo abubomi ayawumpompozela Nkosi ezizweni. Thixo wethu onamandla, bayawugijima Thixo wethu onamandla. Nkosi yamakhosi, bathethe Nkosi baphimisele Thixo wethu onamandla. Nkosi yamakhosi, bayawuhamba Nkosi belishumayela Nkosi elilizwi Thixo wethu onamandla, bethetha inyaniso yakho Thixo wethu onamandla, bayiphakamise Nkosi intonga yakho Kristu Yesu kuzole Nkosi apho kuvuthuza khona, kodwa bemamele kuwe Moya Oyingcwele, bengenzi Jehova ngokwamandla wabo Thixo wethu oyingcwele. Nkosi yamakhosi, siyabulela ngesi sizukulwana Nkosi usivusayo ngeli xesha Thixo wethu onamandla. Nkosi yamakhosi, bembathise Nkosi ngengubo yobunye, ngoba le nto Nkosi awuhambi wedwa Thixo wethu onamandla, nihamba ngababini Thixo wethu oyingcwele. Enkosi Jehova ngesisizukulwana Nkosi Kumkani. Haleluya. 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 Sibasele uzawuthandaza. Haleluya. Ebazalwane njengoba kuqhutyekwe nje nokuthanda, siyabulela mntakaJesu for this word and also for this prophetic action. But kuyabekeka kakhulu emoyeni wam. Kukho amadonge kufuneka edilikile. Ngoba uThixo esawunikela isizwe kwigeneration elandelayo. Kuyafuneka into yobana kudilika amadonga. Ebazalwane makadilika amadonga e-denomination neenkonzo zethu. Haleluya. Make sidilike ezi zinto zisivalelayo uba kungakwazi ukusebenziswana. Amen. Le mission ithethwa nguThixo apha ayoyebandla elinye. Zinkokheli zabantu abatsha bamanye amabandla bemana senilapha nizobamba le flag. Ngoba kukho i-declaration ekufuneka niyenzile ethi asizuvalela uba omnye ekhonza ngapha kwendlela, omnye ekhonza ngaphaya. Sizayibamba le nto yesi sizwe. Kanjani ayiphathe yedwa? Ayonto yaseChrist Legacy le, yinto yobukumkani, yinto yobukumkani. Ayikabikho iJoburg apha, ayikabikho iNorth West apha. Bazawubizwa nini? Yhu, yithatheni le nto niyiowne. Ayoyebandla elithile le nto, yekaThixo, yekaThixo. Nizawukhangelana afomishe iitim ezintsha uThixo ezawuthwala lo msebenzi. Yivumeni le nto, yamkeleni le nto, yamkeleni, yamkeleni. Namadonge ebemiswe ngootata benu ngokwamabandla wenu, dlulani ngapha kwawo, nibambe isizwe. Ayisekho ngabandla le nto ngoku, kubanjwa isizwe apha. Siyasaphalaka ezandleni zabantu abasiphethe, siyasaphalaka. Makubanjwe isizwe ngoku, sibunjwe ngendlela entsha for igeneration entsha. There's too much at stake, bazalwane. There's too much at stake. Nkosi yamakhosi, Thixo wethu namandla, kuyasetyenziswana kulo msebenzi. Thixo wethu namandla, akukho namnye uhamba yedwa, akukho namnye uya kuyibanga le nto. Thixo wethu namandla athi ngeyakhe, ngeyasezulwini, ngeyasebukumkanini. Thixo wethu namandla, sincede Kristu Yesu ngokuthoba esandleni sakho esinamandla. Le generation, Nkosi, ithobe egameni lakho, bangazicutheli. Thixo wethu ingcwele, ibe ngulo athi ndim, ibe ngulo athi ndim, kodwa yazi ukuba ivela kumnikazi wayo. Thixo wethu oyingcwele, Nkosi yamakhosi, gcwalisa, Nkosi, ngaphakathi umoya wakho ingcwele. Thixo wethu namandla, baphuphumise Kristu Yesu. Thixo wethu namandla, Nkosi yamakhosi, umlilo wakho, Nkosi, bahambe ngawo. Manda yalabasatha yalabasika ikhatha yalabashanda irabasakha labashatha yalabashanda ina yalabasakha labashanda riphatha yalabasende iphakhatha yalabashethe bosanda yalabashia hakhala bashanda halabasakha yalabashethe boshanda hathara basonda lalabasikhala bashanda ikhaphaya sathaya labashinda ikhathaya labasendelele bosia halabasathaya labasiende imanaya labasakhala bashanda libratataria kasandaria labashika haria labasimba labashekele bonda labasakhala labashika ukapapatapashataya labashanda unaya labasakhala bonda yalabashika laphathaya labasokha labashiyanda iphala basakhala bashiyendelele bosanda. Mlilo kaJehova, mlilo wakho, Thixo wethu namandla, masiphathe ngobungcwele umsebenzi wakho, Thixo wethu namandla. Liswe linamandla, fiwa bumnyama bubaleke. Anarabasakha nabasathaya nabasikhaliyene ura sarabasakha nabashinda mekhethele nabona yalabasanda. Haleluya. Ithi le nto bazalwana kuJohn 10 verse 16 uthi uYesu, I have other sheep too that are not in this sheepfold. I must bring them also. They will listen to my voice, and there will be one flock with one shepherd. Jesus. Itsho bazalwane le nto. Kukho abangekho lapha ebekumele uba balapha ngabalo mhlambi. Oh, Jesus. Ndiva umbuzo ke ngoku othi niya nini kwezi ndawo ndinabam ndineegusha zam ezalo mhlambi nibe ndim kuzo niyozilanda ngoba zeza lapha zeza le nto. Haleluya.